Paj Lug tshooj 13. Tus tub uas txawj ntse yeej ua tib zoo mloog thaum nws txiv qhuab ntuas nws, tiam sis tus uas muab hlob yeej tsis kam lees nws tej kev txhaum. Cov neeg siab zoo yuav tau nqi zog vim tej lus zoo uas lawv hais, tiam sis cov neeg dag ntxias nrhiav nrhw ua kev phem. Tus neeg uas tswj tau nws lub qhov ncauj yuav ceev tau nws txoj sia, tus neeg ntau ncauj yuav raug kev puas tsuaj. Tus neeg tub nkeeg ntshaw npaum li cas los nws yeej tsis tau tej ntawd ib zaug li. Tus neeg nquag yuav tau txhua yam raws li nws lub siab xav. Cov neeg ncaj ncees ntxub txoj kev dag, tiam sis cov neeg siab phem yuav txaj muag thiab poob ntsej muag. Kev ncaj ncees tsom kwm tus neeg uas tsis muaj txim txhaum, kev txhaum ua rau tus neeg ua phem raug kev puas tsuaj. Muaj ib txhia ua li lawv yog neeg nplua nuj, tiam sis lawv tsis muaj dab tsi li. Muaj ib txhia ua li lawv yog neeg pluag, tiam sis lawv yog neeg muaj txiag nplua nuj. Tus neeg nplua nuj siv nyiaj txiag cawm nws txoj sia, tiam sis tsis muaj leej twg ua phem rau tus neeg pluag. Cov neeg ncaj ncees zoo ib yam li lub teeb ci pom kev lam lug, cov neeg siab phem zoo ib yam li lub teeb uas twb muab tshuab tuag lawm. Tus neeg muab hlob tsuas tsim kom muaj kev kub ntxhov, tiam sis tus neeg uas thov luag pab tuav tswv yim thiaj yog neeg ntse. Tej nyiaj uas nej tau los yooj yim yuav nyob tsis ntev, tiam sis tej nyiaj uas nej siv dag zog khwv tau los yuav muaj ntau ntxiv. Thaum koj tas kev cia siab, mob koj siab kawg li, tiam sis thaum tau kiag lawm ua rau koj zoo siab kawg. Yog koj tsis kam yuav luag tej lus ntuas, ces koj yuav raug teeb meem. Coj raws li luag tej lus qhia koj thiaj ua neej kaj siab. Cov neeg txawj ntse tej lus qhuab qhia yog lub qhov dej cawm txoj sia, tej lus ntawd yuav pab koj thaum koj raug kev txhawj xeeb. Luag yuav hwm tus neeg txawj ntse, tiam sis cov neeg uas luag tsis cia siab rau tab tom taug txoj kev puas tsuaj. Cov neeg txawj ntse yuav ua dab tsi lawv xub xav ua ntej mam li ua, tiam sis cov neeg ruam cia li khav lawv tej kev ruam rau sawv daws mloog. Tus neeg xa xov tsis ncaj tsim kom muaj kev kub ntxhov, tiam sis tus uas xa xov ncaj yuav ua rau sawv daws kaj siab lug. Tus uas tsis kam kawm txawj kawm ntse yuav pluag thiab txaj muag, tiam sis tus uas khaws luag tej lus ntuas cia rau nruab siab luag yuav hwm. Yog yus tau yam uas yus xav yuav mas zoo yus siab heev. Cov neeg ruam tsis kam tso lawv txoj kev phem kev qias tseg li. Yog koj nrog cov neeg txawj ntse ua ke koj thiaj yuav txawj ntse. Yog koj ua phooj ywg nrog cov neeg ruam koj yuav raug kev puas tsuaj. Teeb meem raws cov neeg txhaum qab rau txhua txhia txoj kev, tiam sis cov neeg ncaj ncees yuav tau tej nqi zog zoo. Tus neeg siab zoo nws yuav muaj nyiaj txiag tseg rau nws tej xeeb ntxwv, tiam sis cov neeg txhaum tej nyiaj txiag yuav tseg cia rau cov neeg ncaj ncees yuav. Tus neeg pluag ua tau qoob loo ntau hauv nws daim teb, tiam sis tus neeg tsis ncaj tuaj txeeb tas lawm. Yog koj tsis qhuab qhia koj tus tub, ces yog koj tsis hlub nws. Yog koj hlub nws, koj yeej yuav ntuas nws. Cov neeg ncaj ncees muaj noj nplua mias, tiam sis cov neeg ua phem tshaib nqhis tas mus li. Paj Lug tshooj 14. Tus poj niam uas muaj tswv yim tuav tau nws lub cuab yig nyob ruaj ntseg, tiam sis tus poj niam ruam muab nws lub cuab lub yig rhuav pov tseg. Tus neeg ncaj ncees yeej paub ntshai tus Tswv, tiam sis tus neeg tsis ncaj ncees tuam mom tus Tswv. Tus neeg ruam yeej khav theeb thiab ntau ncauj, tus neeg txawj ntse tej lus yuav tiv thaiv nws. Yog tsis muaj nyuj laij teb, koj yuav tsis tau qoob loo, tiam sis yog muaj nyuj laij teb, koj yuav tau qoob puv txhab. Tus neeg uas ua tim khawv tseeb nws yeej tsis dag, tiam sis tus neeg uas ua tim khawv tsis tseeb nws yeej hais lus dag. Cov neeg khav theeb yeej nrhiav tsis tau kev txawj ntse li, tiam sis cov neeg txawj ntse kawm tau yooj yim heev. Txav kom deb ntawm cov neeg ruam, lawv yeej tsis muaj ib yam dab tsi qhia rau koj li. Vim li cas tus neeg ntse thiaj ntse? Rau qhov nws paub yam uas nws yuav ua. Vim li cas tus neeg ruam thiaj li ruam? Rau qhov nws xav hais tias nws paub lawm. Cov neeg ruam ua txhaum los lawv yeej tsis quav ntsej, tiam sis cov neeg ua zoo txawj thov kom Vajtswv zam txim. Koj tej kev zoo siab los yog koj li, koj tej kev iab siab los yeej yog koj li, tsis muaj leej twg nrog koj muaj feem. Tus neeg siab phem lub tsev raug puas tsuaj, tiam sis tus neeg ncaj ncees lub tsev yuav nyob ruaj nrees cia. Muaj ib txoj kev uas neeg xav hais tias yog txoj zoo, tiam sis txoj ntawd coj mus rau kev ploj kev tuag. Lub ncauj luag tiam sis lub siab quaj ntsuag. Thaum kev zoo siab dhau lawm, kev nyuaj siab nyob li qub. Cov neeg siab phem yuav tau txais tej uas lawv tau ua lawm, cov neeg siab zoo yuav tau txais tej nqi zog zoo uas lawv ua. Tus neeg ruam ntseeg txhua yam, tiam sis cov neeg ntse ua tib zoo xav lawv mam li ua. Cov neeg muaj tswv yim hwm tus Tswv thiab txav deb ntawm txoj kev phem, tiam sis cov neeg ruam tsis paub ceev faj, lawv lam tau lam ua. Cov neeg uas chim sai mas ua tej yam uas ruam kawg nkaus li. Cov neeg ntse ua tau siab ntev. Cov neeg ruam tau sau tej kev ruam uas lawv ua, tiam sis cov neeg ntse tau txais lub koob meej zoo. Cov neeg ua phem yuav txhos caug pe cov neeg ncaj ncees, thiab cov neeg siab phem yuav sawv ntawm rooj vag hawm cov neeg ncaj ncees. Tus neeg pluag yeej tsis muaj leej twg nyiam, txawm yog tej neeg zej zog los yeej tsis nyiam. Tiam sis tus nplua nuj muaj phooj ywg coob. Yog koj xav tau kev zoo siab, cia li ua siab dawb paug rau tus pluag. Yog koj txob thuam lwm tus, ces yog koj ua txhaum. Yog koj ua qhov zoo, luag yuav cia siab thiab hwm koj. Yog koj tuav tswv yim ua phem, ces yog koj ua txhaum lawm. Ua neeg nquag koj lub neej thiaj li muaj nplua mias. Yog koj zaum tham ntau, koj yuav ua neeg pluag. Kev txawj ntse yog lub kaus mom kub rau cov neeg muaj kev txawj ntse, tiam sis txoj kev ruam yog txoj saw rau cov neeg ruam. Tus uas ua tim khawv tseeb cawm tau sawv daws txoj sia, tiam sis tus uas ua tim khawv tsis tseeb yog nws ntxeev siab rau lwm tus. Hwm tus Tswv koj thiaj muaj chaw cia siab, thiab koj cov xeeb ntxwv thiaj tau chaw vam khom. Koj puas xav zam kom dhau txoj kev tuag? Kev hwm tus Tswv yog lub qhov dej cawm txoj sia. Tus vaj ntxwv uas muaj pej xeem coob nws yeej muaj hwj chim loj dua, yog tsis muaj tej pej xeem ntawd nws yeej tsis muaj hwj chim dab tsi li. Yog koj ua tau siab ntev koj thiaj yog tus neeg txawj ntse, tiam sis yog koj ua neeg chim sai ces qhia hais tias koj yog neeg ruam. Lub siab uas kaj nrig ua rau lub cev tsis muaj mob, tiam sis kev khib zoo ib yam li lub mob. Yog koj caij tsuj cov neeg pluag ces yog koj saib tsis taus Vajtswv tus uas tsim lawv, tiam sis kev ua siab dawb paug rau cov pluag yog kev qhuas Vajtswv. Cov neeg siab phem tej kev ua phem ua qias yuav coj kev puas tsuaj los raug lawv, tiam sis cov neeg siab zoo tej kev ncaj ncees yuav tiv thaiv lawv. Lub tswv yim nyob hauv tus neeg txawj ntse, tiam sis tus ruam tsis paub txog lub tswv yim li. Kev ncaj ncees ua rau lub teb chaws vam meej, kev txhaum ua rau lub teb chaws raug txaj muag. Vaj ntxwv txaus siab rau cov nom tswv uas txawj ntse, tiam sis nws rau txim rau cov uas ua rau lub teb chaws raug txaj muag.